皆さん、bonjour、セリアン先生です。聞き取りシリーズへようこそ。このシリーズは毎日、使っているフランス語表現をクイズ形式でやってまいります。はい。今日の文章は La campagne pour se reposer c'est mieux。何言ったか、そしてどういう意味か3秒考えてください。はい。言ったのは休むためやっぱり田舎の方がいいですよ。はい。フランス語では La campagne pour se reposer c'est mieux。はい。La campagne 田舎 pour se reposer 休むため c'est mieux やっぱりその方がいいね c'est mieux その方がいいという意味です。はい。そして結構難しかったね今回は。この程度ぐらいフランス人話しているんですね。早口だし、あとこういうla campagne pour se reposer はっきり言わないですね。pour se reposer 早く言って pour se reposer とか、いろいろあるんですけど、ほとんどはいは子2つの間、あったら発音しないですね、基本的に。そしてc'est mieux。c'est mieuxは多分聞き取れると思いますね。はい。じゃあ、ちょっと、理解するため、もっと理解するため、そして言えるため、練習しましょう。はい。La campagne pour se reposer, c'est mieux。Laこのenですね。campagne pour se reposer, c'est mieux。最初、ゆっくり言いましょう。La campagne pour se reposer, c'est mieux。はい。音節も数えましょう。La campagne pour se reposer, c'est mieux。10個ですね。はい、もう一回。La campagne pour se reposer, c'est mieux。はい。そしてだんだん早口でいきましょう。La campagne pour se reposer, c'est mieux。La campagne pour se reposer, c'est mieux。9個になりましたね。はい。早口で言ったら、早口で。La campagne pour se これは一つですね。これとこれ。pour se reposer, c'est mieux。La campagne pour se reposer, c'est mieux。だからシャンソンですね。フランス語はシャンソンみたいで、あと、音節もかなり日本語と違うので、日本語はかきくけことか、子と母音しかないですね、音節の中なんですけど、フランス語は、例えば、パーニュですね、これは、一つ、音節一つですね、パーニュ。あと、プーとか、スルですね、心身母音、スル。パーニュ、心母音、心。ね。こういう音節がありますよね、フランス語。で、はい。大丈夫ですか、皆さん。はい。慣れれば慣れるほど、よく聞き取れるので安心してください。はい。もう、だんだん繰り返してみましょう。もう一回。La campagne pour se reposer, c'est mieux。はい、5回繰り返してみましょう。La campagne pour se reposer, c'est mieux。La campagne pour se reposer, c'est mieux。La campagne pour se reposer, c'est mieux。はい。そして、本当難しいシーンはないですね。この R は、聞こえない。pour。
だから、h じゃなくて、pour、pour、h、h、h。OK？ pour、h、h。はい、ha。pour、pour。はい、もう一回。La campagne, pour se reposer, c'est mieux。そして、シーンは難しいシーンは、シーンじゃなくて、enですね。en。これ多分、一番難しい母音ですね。あは簡単で、あ、も難しいですね。おは大丈夫。も大丈夫。OK？ はい、もう一回行きましょう。La campagne, pour se reposer, c'est mieux。はい。ポイントは、今日のポイントは、音節数えてください。聞き取れないとき。音節。音聞こえなくても、音節数えてください。そして、音節ごと何を言ったかも、調べてください。はい。じゃあまた練習するので、今度のビデオで会いましょう。ありがとう。